I received a phone call from the Minister of Police, Nathi Mthethwa, commissioners. I went to his residence in Waterkloof. And when I arrived there, the Inspector General is sitting on one side of the table, Mr. Mthethwa is sitting on the other side of the table. The minister says to me that I forced the Inspector General of Intelligence to write the letter that says, Mugwebi is wrong, this matter must go to court. She said, I forced her. Then I told her, I said, no, Minister, Advocate Khateb is an old woman. She's an advocate. How can I point a gun at her and force her to write a letter? Besides, when this letter was written in her office, and she actually is not the author of the letter. The author of the letter is Advocate Jay Govender, who is an experienced prosecutor person who's working in that office. She's the one that drafted the letter, not you, not the Inspector General of Intelligence. The minister didn't want to hear any of that. A simple say, must stop prosecuting Mdluli, or must stop disciplinary case against Mdluli. If we talk about political interference, that was the worst I've ever experienced. At that time, Commissioner, I come from the specialized operation. The only thing I know is to chase criminals. And I'm promoted to become the acting National Commissioner, and I'm confronted with this in front of me. And I said, but this is not what I signed for when I joined the police. This can't be right. The minister can't give me these instructions. Then I said to the minister, maybe you brought me into this position and you thought you were going to use me as a pawn because perhaps of my age or whatever, but you are wrong. I'm not going to do that. If you want me to stop charging Mdluli, you must put it in black and white. And then the minister said, no, Inspector General, you must give something in writing to the National Commission to stop this investigation. Inspector General said, no, come with me to my office so I can give you a letter. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Ndiyaqonda ke bethuna uba senizivile iindaba zokuba uswelekile uformer Minister of Police, former Minister of Sport, Arts and Culture, osebenza ke as a South African Ambassador to France, apho ke aswelekele khona uswelekele eFrance. Into yenzekayo ke bethunani, le nto yenzeka emveni koba igama lakhe belelakhankanywa ngumkhwanazi kwiMadlanga Commission. Now lithi ke ibali losweleka kukaNathi Mthethwa caba ke ngomvulo unkosikazi wakhe uye wafumana imessage esuka kuye. Le message ke iye ayamphatha kakuhle, waze wafaka ke ingxelo yoba akafumaneki okanye ulahlekile. Caba ke wakhangelwa akafunyanwa, nefoni yakhe kwafumaniswa uba igqibele uba on around 3 p.m. in some park. Caba wahamba okhangelwa ke apho akafunyanwa kodwa. So caba ke uye wazibhukha kwi-hotel eParis 22nd floor, caba igumbi belikuyo. And then ke ngoku ifestire ezi kuthiwa zisecured, so xa kujongwa ngoku emveni koba kufunyenwe umzimba wakhe kusasa ngaphandle kuloo hotel uba uphume ngefestire, and ke ngoku ifestire lena it was forced open. So abantu ke ngoku kuthethwa ngongathi ungumntu ozibuleleyo, so kuthi mhlambe be-depressed wazibulala. Abanye bathi hayi kungenzeka uba yinto edibene neMadlanga Commission ngoba igama lakhe belikhankanyiwe nguGeneral Mkhwanazi, so kuthi mhlambe ubaleka loo nto okanye ubulewe kuba kucingwa ba uzawuthetha. Abanye ke bathi hey isuspicious sokusweleka kwakhe mhlambe usaphila. Abanye benza umzekelo bathi hayi it's giving lanto kaGavin Watson, i-chief executive yeBusasa, wabane car accident. Abantu abakholela ukuthi wafumana car accident nyani, bathi hayi inoba ukwenye icountry. So zininzi ke bethunani into ezithethwayo, kodwa ke ingxelo zethu uswelekile, ufunyenwe eswelekile ephume ngewindow, but ke kusaphandwa. Kodwa ke nala message ayithumele unkosikazi wakhe ndicinga uba inoba ibichaza mhlambe ba ufuna uthatha ubomi bakhe, ngoba why did it leave her worried, meaning ke bikhona mhlambe into eye wayithetha le imenze wade wamreporta as missing, ngoba into bemva koko uye wacima ifowuni akafumaneka. Kuthiwa ke phofu uziphose ekubeni koba ebefunwa nazi-security zakhe, bathi abanye abantu ayibonjani i-security zakhe zingakwazi umfumana kodwa zi-securities zakhe.
So zininzi ke bethuna into ezithethwayo, kodwa ke sithi rest in peace ke kuye uMr Nathi Mthethwa, ingange umphefumlo wakhe ungalala ngoxolo. Ndiyayivela ifemeli yakhe ngoba uswelekele kude kakhulu. Mhlawumbi nabo ngoku bazawushiyeka bezibuza uba eyi, uba mhlawumbi ebebekhona okanye ebe-around bona ibiza kwenzeka nale nto, kodwa ke sekwenzekile, akunabasajikwa. Kuthiwa ke bethunani kusaphandwa, so asikabi nanto iqinisekileyo uba kanye kwenzeke ntoni, only ezi ndaba nje sizivayo. Umamgobhozi, uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.